Ie, so Gwyl Gwydir wedi cychwyn yn ôl yn 2009. A wedyn 2 flynedd yn ôl wedi symud i'r clwb rygbi Nant Conwy yma. So wan mae'n cynnig llwyfan awyr agored gyda'r nos, a wedyn llwyfan heddiw, llwyfan nyth tu allan a llwyfan yn y bar hefyd. So 3 llwyfan y rhedeg trwy dydd. Mae yna rhyw 20 o fandiau dros y penwythnos i gyd am 19 pint. Mae yna rhad iawn. Wedyn campio ar y safle. A mae'n jyst mewn safle godidog, wedi pan mae'r haul yn tynnu o ffeiri. Y beth am Gwyl Gwydir yw bod yn bwysig nid unig o ran y gymuned yr ardal leol bod yna gwyl yma a mae ar gael i bobl yr ardal, ond mae hefyd yn bwysig i'r gymuned o gerddorion. Mae'n tynnu bandiau amrywiol iawn a wahanol iawn at ei gilydd. Gan gynnwys rhai bandiau sy'n efallai'n gael llwyfan a sylw ar hyn o bryd. Ac yn sicr, mae yna rhai bandiau wedi cael eu gigs cyntaf nhw yn y gwyl yma, ac wrth y traddodiad yna yn parhau. O ran yr ardal, mae'n cryfhau ac yn cadarnhau y ffaith bod yr ardal yma wedi bod yn bwysig i sy'n roc yng Nghymru, yn arbennig ers y 80au, ac mae'r ardal gosfa yn y gwyl eleni yn dangos y dilyniant o grwpiau o'r 60au reit trwyddo hyd y dydd heddi gyda bandiau fel Jan Dinero a Sen Segur wedi creu argraff nid unig yn ardal leol ond y tu hwnt. Gwyl Gwydir ydy fy hoff wyl i o'r flwyddyn. Mae jyst lleoliad ochr y coed. Mae'r 2 lwyfan mewn ag allan. Mae'r bwyd yn neis. Mae'r bobl yn dda. Ond y bandiau mae Gwyl Schiavone ac Elin Lewis sydd yn neud yn rhywbeth. Gwyl Gwydir. Good Gwyl. Wait.